Si alguna vez te dijeron que no jugaras con tu comida, por favor, no hagas caso. No le hagas caso a esos serios que se aferran a las reglas. Te juro que si hay algo que disfruto de cocinar es que me la paso jugando. Aquí no hay lugar para la frialdad. En mi cocina, los ingredientes son los protagonistas y descubrir todas sus propiedades, mi pasatiempo favorito. Es conectar con mi niña interior, darle rienda suelta a la creatividad y experimentar el mundo a través de los sabores. Así que por favor no te limites, no te cohibas de jugar con tu comida, de explorar, de crear, porque en la cocina, como en la vida, la magia sucede cuando nos permitimos ser un poco juguetones, un poco más nosotros mismos.